Evet arkadaşlar bugün gemiye geldik. Buradan atlayacağız. Ben atlayacağım. Evet, iyi olur. Değil mi? Çalışsın bakalım. Sen dikkat et kendine. Hadi koçum. Güzel. Babam arkadan gazı Al veriyor. koçum. O zaman 3, Şuna çay vermedin mi? 2, 1. Aldım aldım. Şeker at. Şuradan da bak. Tamam. Burası 25 metre derinliğinde. Ve ben yüzme bildiğim için sıkıntı yok. Hadi bay arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, bugün atlayacağım 25 metre derinliğindeki yerden gemiye geldim. Geminin işini çek, babamı çekme ama. Şurada depo var, tuvalet bile var gemide yani. Yukarıda da bir kat var. O zaman, evet buralarda da adalar var. O zaman Minecraft serisini izlemeyi unutmayın. Evet. 25 metre derinliğinde bu su.